Ayah geumanfaatkan seudeukah aneuk miet meunyoe kon untuk keupeurluan aneuk miet hanjeuet. Contoh jak bloe rukok, jak jép kupi, ya, poding droe, jak bloe pulsa ngon péng seudeukah keu aneuk miet. Sabab aneuk miet sah dimiliki nyan, sah ditamalluk. Aneuk miet sah tamalluk, nyang hana sah ikabat. Ha, tanyoe wali untuk takabat na ureueng jok seudeukah keu jih nyan keu geupeumilék. Geupeumilék seudeukah keu aneuk miet, takabat lé tanyoe wali ayah hai. Sabab aneuk miet gohlom sah kabat. Nyang milék seubut keu jih. Meuhan meunyoe hana seubut milék keu aneuk miet. Pai na surah wali-wali harta lam kitab dum. Lam kitab keunan wali aneuk yatim, pakon peureulèe wali aneuk yatim? Karena na harta aneuk yatim. Pakon aneuk yatim na harta? Tanda na seubut milék keu si sabi. Ha, di sabi nyan seubut milék jih, nyan harta jih. Harta nyang itamlik lé ureueng iseudeukahkan keu si sabi, nyan seubut milék jeuet keu harta sabi dan untuk uroh harta nyan wali jih, yaitu ayah hai. Undang-undang wali, tasaruf harta, tasaruf bak milék gob. Undang-undang ureueng nyang tasaruf bak milék gob harus deungon na maslahah. Maka na kaedah tasaruful imam manutun bil maslahah. Na saboh ucapan nyang laén kon tasaruful imam, tasaruful wali langsung kheun. Na ibarat kitab nyang tasaruful wali manutun bil maslahah. Tasaruf wali manutun terikat dengan maslahah. Na maslahah geupeurgunakan harta aneuk miet nyan geubolehkan. Nyang hana maslahah nyang keumbali keu aneuk miet hanjeuet. Contoh hana maslahah keumbali keu aneuk miet, geupakèk péng seudeukah keu aneuk, geujak jép kupi, geujak poding. Hai keupeue neupoding ngon péng aneuk miet? Hai mangat tapeugah dek lom, nyan hanjeuet nyan. Hana maslahah keu jih nyan. Berarti meunyoe bloe pampers bunoe na maslahah keu jih. Sabab nyoe jameun nyoe, jameun pampers nyoe, dumpu-dumpu pampers. Ureueng rayeuk na pakèk pampers, kan aneuk miet pih. Jadi geubloe bajèe jih, geubloe pampers, geubloe ubat ngon péng seudeukah dari bayi nyan nyang geubolehkan, karena nyan maslahah keu jih. Nyang hanjeuet meunyoe hana maslahah keu jih. Mungkin meunoe peurtanyaan jih, sabab nafakah nyan kon wajéb ateueh ayah, ha? Ha. Meunoe nyan, nafakah wajéb ateueh ayah nyan nafakah nyang meunyoe lagèe Etna kan kon untuk trok tingkat pampers, hana trok tingkat wajéb, ha. Jadi lagèe makanan bu, susu, meunyoe hanjeuet han, nyan ata-ata nyang hanjeuet han, ata nyang wajéb. Tapi nyan ata nyang wajéb ateueh ayah, hanjeuet geupakèk péng aneuk miet nyan, karena keuwajéban ateueh ayah. Paléng meunyoe pakèk di nama utang jeuet tasaruf, singoh geujok pulang. Atau geukira, kira-kira jih padum na habéh péng teuh uroe raya, péng seudeukah aneuk ka habéh geucok gobnyan nyan. Singoh geutasaruf, geuniet untuk geubayeue ata nyan. Inoe le dum ureueng geucok péng aneuk, ladôm cit geumè aneuk keu mata kawé. Geujak uroe raya geumè aneuk miet. Hai ka hanjeuet, bèk salah muphom lom. Hai, deuh salah-salah muphom. Bèk tapeugah lé, salah muphom deuh. Cit dah uroe raya balong han jeuet mè lé aneuk miet. Mè ju hana upu jih. Nyan na lam kitab, na lam kitab pu na peunah meurumpok kan. Tuwoe lôn lam Bughiyah lepat. Seubut milék nyang keu aneuk miet, di seudeukah-seudeukah nyang ka maklum geujok-jok teuh uroe raya nyan. Keu aneuk miet nyan, nyan jeuet keu milék jih nyan. Hanjeuet tamanfaatkan lé tanyoe ureueng chik bak-bak keupeuntengan tanyoe. Hai mita cok di nama utang, hana masalah kan. Tapi nyang keunan taniet untuk tabayeue lah. Tabayeue teuh tatabung nyang leubeh gèt lom cit taseudia laju cèlèng. Tatabung. Tatabung ju takira nyang raya nyoe padum meurumpok takubah. Singoh watèe ka mulai masa jak sikula, tapakèk keu untuk biaya jih. Biaya jih jak sikula nyang untuk keumaslahatan keudroe. Jadi beutapisah-pisah. Uroe nyoe kon le tanyoe harta-harta lagèe nyan hana that tapeureumeun-peureumeun lé. Padahai ata aneuk, ata aneuk, ata tanyoe, ata tanyoe meuklèh-meuklèh. Lagèe miseue peurumoh ngon lakoe lagèe nyan cit, meunyoe aturan droe kan harôh beda-beda kan. Meunyoe ka tameujeuet-jeuet tanyoe, meunyoe ka tameujeuet-jeuet ridha meuridha hana upu. Tapi nyan aneuk miet hana geuiktibar ridha jih, karena jih gohlom balek. Ha, meuntém aneuk miet umu 2 thôn ka tatanyong nyoe péng adék ka cok keu abi bah. Ah, cit jeuet kheun jih, hana geuiktibar ridha jih nyan. Sabab gohlom balek. Tapi meunyoe suami isteri, meujeuet-jeuet suami isteri karena ka balek ureueng dewasa, geuiktibar ridha meuridha nyan. Nyan aneuk miet hana geuiktibar, adak ikheun jeuet pih teutap huköm droe hanjeuet.